Бу спортсменнарга, бу волонтердарга уонна бу биһиги организатордарбытыгар бэриллэр футболкалар буолаллар. Биһиги быйылгы сылга чөл олох сылын Майаҕа биллэрбиппит 24 сылга уонна тоҕус чэрчитинэн араас тэрээһиннэри, араас бу дьоммутугар сэргэбитигэр спортка сысталларын гына, оҕолор аҕам хаастаах спортсменнартан холобур ылалларын гына тэрээһиннэри ыытабыт. Бу ол биир бастыҥ тэрээһими быйылгы сылга атырдьах ыйын бу 10 күнүгэр баскыһыанньаҕа Майатааҕы бастакы полумарафон тэриллэнэр. Бу полумарафоммут уратыта диэн тыа иһиригэр бастакытын ыытыллар диэн. Түөрт дистанциянан бастакы иккис үһүс миэстэлэри хайаан даҕаны наҕараадалыахпыт. Манна буоллаҕына призовой фондабыт денежнай хаччыннан буолуоҕа уонна оттон биһи бу түгэҥҥэ махтаныахпытын баҕарабыт биһиги биир дойдулаахтарбытыгар биһигини кытта тэҥҥэ үллэһэ хамсыы чөл олоҕу тарҕатар биһиги партнердарбытыгар, биһиги урбаанньыттарбытыгар, биһиги доҕотторбутугар маннык тэрээһиннэргэ күүс-көмө буоларгытыгар ис сүрэхпиттэн махталбытын тиэрдэбит. Биир улахан бу саҥа көрүҥ быһыытынан биһиги сүүрүүбүтүгэр 11 камераннан дьон-сэргэ биһиги сүүрүүбүтүн полумарафоммутун аан дойду ханнык баҕар точката олорон ссылканан киирэннэр прямой эфирынан көрүөхтэрин сөп буолуоҕа. Манна эмиэ үлэни хамнаһы тэрийэн ыыта сылдьабыт. Хас даҕаны камера үөһэттэн устуо уонна сиртэн бу дьон-сэргэ сүүрэ сылдьарын устуохтаахтар. Биһи бу күн күүтэбит үрдэ элбэх ааттаах уоллаах спортсменнары, биһиги сүүрүүбүтүн көҕүлээччилэри, саҥа саҕалааччылары, онон үрдэ үчүгэй спорт бырааһынньык дьоммутугар сэргэбитигэр биир дойдулаахтарбытыгар майаларга бэлэхтиэхпит диэн эрэнэбит.